Mau satu tapi mana gua mau habis. Dang. Tangkap boy. Dang. Ih. Biasa aja. Gigit lu ke depan banget dong. Wih gila. Badang nih mengerikan tiba-tiba jujut ninjajutnya. Si badang. Woi. Enggak Yusinnya yang mati. Wah lanjut aku suka gaya lah. Gua suka gaya lah. Backnya MBG. Namanya ini Mas Bahlil ganteng. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash Nanti them. panggil aku Mbak Bahlil. Ya lah. Jadinya lagunya buat aku lain MBG. Ya. MBG Mbak Bahlil cantik. Oh. Jangan percaya para gaduh. Badangnya ganggu kan? Hanya aku pendekar pedang yang sejati. Iya badangnya. Namun sayang sekali. Wah jelek katanya jaringannya. Nah ini nih yang kurang hokinya nih. Kalau jaringannya jelek. Tidak sembarang. Cepet guys. Ampun. Launch attack. Aduh mau satu tapi mana gua mau habis. Dang. Tangkap boy. Dang. Ih. Biasa aja. That was amazing. Aku tapi nggak ada. Sekali lagi. Oh my god. No. Initiate retreat. Untuk menjadi pahlawan, aku Kalau di ulti. padahal Oh my god. Bobby. Mana banyak pembantunya? Request backup. Tahu nggak sih, woi? tidak sembarang orang bisa melihat. Bukan semak-semak nih, si kebenaran Franco nih main sembunyi. An enemy. An ally has been slain. Guys, sini guys. Initiate retreat. Karena banyak yang terpukat, Ops. biar kutunjukkan kemampuanku sekali Aduh. lagi. An enemy. Dapet ih. Stop thinking. Aduh, kok. Our turret is under attack. Odetku yang cantik. Mati deh. An enemy has been slain. Ih. Our turret has been destroyed. Udah mati. Tuh kejam lanjut lah. Bodinya dikit lagi. Lanjut ah. An enemy has been slain. Aduh balik lagi ke mana gua habis lah. Woi. Pasca balik. Has been slain. Itu minion aja ah. Enemy double kill. Nanti itu Initiate retreat. ya kemana aku habis. Tunggu. Sabil. Aku tidak memiliki simpati untuk para penjahat. Flickernya tadi woi. Flickernya itu lah si badang bau. Retreat. Gerakanku saja. Badangnya flicker. pedangku. Tarik aja tuh. Rugi. Ya ampun, aku kira apa sumpah lah rugi. Dalam darahku. Kada.
Coy. Jangan percaya. Wah, kasih. Buset dah. Balik nggak sih coy? Ke bawah, bawah atas. Tapi celana dalamnya Hector. Hector bisa dijual di ini. Okay. Your team destroyed the Wah, dapat ya? Aduh, kenapa membuatku? Membuatku cuy. Untung. Bye. Jangan mati nih. Your team destroyed the Ayo. Ulti lagi. Awas Moskop, bisa habis. Ikutan nyanyi lagu. Pancing bolunya. Kicau. Ayo man. Stop. Aduh. Saya. Oke. initiate retreat. Gak bisa woi. Gak bisa, mereka hidup. Alamak. Siapa yang dapat? Initiate retreat. Via. Udah seru banget ya mau buku-buku nih, beneran dah. Untuk Download kekasihku, lah, Oden. woy. Aduh, Initiate retreat. serius nih nggak ngelot nih. The Lord. Awas woy. Ally has been slain. Jangan dilanjutin. Mati udah mau stop. Initiate retreat. Gigit lu ke depan banget dong. Wih gila. Gak balik sebel. Ya ampun, tidak ada ini. Tidak ada apa namanya? Pika. Mati ditembak si Sapir nih. Dah. Ya itu loh. Situ rame gak bisa lu sendiri. Sakit banget lagi si Sapir. Initiate retreat. Weh. Sin. Initiate retreat. Man. Killing Mati. spree. Rasakan lo dang. Bener-bener lo badang. Dari tadi. Badang nih mengerikan tiba-tiba jujut ninja jutnya. Si badang. Woi. Enggak ya Sinsunnya yang mati. Wah lanjut lah. Suka gaya lah. Gua suka gaya lah. Team destroyed a turret. Bisa maju gak ya? Waduh, woi. Initiate retreat. Understood. Request backup. Bertepuk tangan untuk gugur. An enemy Mati. Wah, yes. Weh, badang damage kak, hati-hati kak, badang damage kak. Oke. Hit. well played. Awas lo, badang wih. Ruby yang bener lah, Ruby mainnya weh. Lot aja. Udah ya, lot lagi ya. Untuk menjadi pahlawan,
rasa cintaku Your pada team harpa. destroyed a turret. Hati ya sebadang nih. Let's go. Ah, semua Dari pop. kegelapan terpancar sinar. Ya sih awal. Nanti tiba-tiba diambil sama sapi ya. Enggak kan? Enggak lah. Enggak diambil sama sapi, cuy. Mas, lu ngapain diam di situ? Maskot ya. Wah. Aman. Jangan percaya para gadungan. Hanya aku pendekar Oh pedang yang ini detik-detik terakhir kita ini kita udah dapat lot. Wah mana lotnya ya? Lotnya kagak datang apa lama banget tuh lot ditungguin tuh makan bakso lagi si lotnya ini. Bener. Awas. Woi. Lanjut tas. Astaga, siapa itu yang tertarik cuy? Aman coy. Itu namanya buying time kak. Oke. Nah flicker ya brodinya ya. Mundur kak. Oke. Bisaan nggak?